o lo ta pena ina mai e la fioanga i Mulifanua i fo i loo le whaafiafianga lea i le AIGA le tai ia o beona mai tau atu ia o le fonga le aso ia o le tofale ia vati o la misi lau tolo stasi fo i sa tu fo i le no foa fo i o le tumalo i tonu o le palimene a Samoa i tausanga fo i ubotuana i atu. Lāuga le po i mawulunga o le whainga malo Samoa. I le wale wala fio ai. AIGA kupu, AIGA papama, AIGA kawhaiwha. Ma malu lau lua usoga, ko au mala kaua. Le vao fōki, ma ngai kumalo. Lāuga le fio i lau fionga i le kovanga. Lau fionga kongiola, ma lau musiofu. I le wale ar whainga malo a Melika Samoa. Ma malu mawalunga i le whalenga furu. Le a fio ngō whamau pū. Pa i mawalunga a la fio whakui. O ko le whaleula, le fio le lau ngamkas. I le kui mangua. Whakulau ak. Malu mawulunga i le fio i lau fionga i le maeskek. Kupua konga ma lau msiof. Ma lo whaalo alungia. Ma ku whakalofa. Pui o lau whingaluenga i kai o le saunginga. Whioi o le kalalelei. Ma tu whatalofa. Wa mai AIGA i kai se i mo moli mai songo sao. Ia le vrea wa sua sa mali e kamba usole. Sua fol fau ma le pol. Fa kei ma le mamalu i le ngolo kolo. Fa ile masui o AIGA i kai a wale pui e ko fa. Malu mawulunga i le lako lua sua sa ma. Ma le lo le ngai kumalo AIGA i kai. Te i moli mai so mako sao. Ka mako wo mai le lua furu lima ka usanga o le malo. Whaafikai o le waudia le lima sifuru ka usanga. O le whawhiawhianga AIGA le kai e pupua. Ma le mako whamkalanga usi le mai moa. E langa e pe o le emo le wila le osa. Mo se aka whakaikai lau ko mai mo mai. Malia e lau fionga le mai eskeke kupua konga. E koe whakepa sa boi le menga kupu manga sa iringa malo. Longa saulo konga kau mwhai mai. Ngā fu mai ni mkamkangi. Pa ia ele o AIGA le kai. Nga e ai le polonga o Samoa. Ma wai ma le mali e ko o kupu o Samoa. Kasi leo kupu o Samoa. O le akar ngā o le aesi sila iai. Ma e pe ia o le ebo le maka le osu. O le Siva kau. For the information of the non-Samoan speakers, please look carefully. What we are going to perform is a war between the Tongan, the war between the Tongan and Samoa, struggling of the Samoans for their liberty, as we are now. O sila la causa momko AIGA el kai halo yo fue Kama sitonga, tuiwavau, tuiapai, nukunonu, nukalopa, o sera, o mayuma, tau mahama, kau ya pe, kau ya bate, pai.
AIGA kai. Leo wala me kuma faka kawa. Ulai. Kau polo sa konga. Samoa sama. Faka. Oka. Oka. Sama. Konga. Olmau. Olmau. Sama. Okai. Okai. AIGA kai. Okai. Okai. AIGA kai. Awa. Kawa. Samoa! Olo wa malo ko, wa malo kau. Ole awanu o kele ko sau. A faio ke ko sau. Kele ko sau sa ulu kau. Ana au sau na ulu fora. Allah fa ku e hida haba. I love you so much. And see you later. Thank you. Sound!
Yai! Sangi! Dada pina mai whawhiwhianga ma tūlanga wapena. Ia o te tātono o te tūlanga lava nā ua o fwoi Samoa i le tala lei e whapena fwoi le atunu o tō mai e le tō iei lava momo pēr i mālo i e rua ia e nofo wherwhani ia pēr o na iei le te mei ia fwoi pēr o le tātono o mawina fwoi le whio mai fwoi o le mai esteto tonga manana sef ia e mori mawina fwoi le limas whetau sanga mālo tūtō tasi o Samoa.
atu. Ko alau sila, kalau emo la mola ma ko ka lo. Wa ya fa au ate le tue le fiona. Le au malu ma lo fa lo ni. Ku isi vai ko si fia. Ai ngai kai, na ko lo fa. Le ngai le tim. Yo, ko pela la fe ko ngai kai. Pai kau ngai kai para waku ma ko ma pu tule. Sungai ai fo ya malau maku on ngigo. Ya bal au fa lo. Ko ke fa lu pe ai ngai kai o la ko pe. Ya ko pe la ku. Le so ya ku i pesa wa AIGA e fe ngai o le Siva. Kala mai ao. Ma wi ka kwas. No va más a Samoa. le o mai le Taualuga le AIGA kai le foi vai ngale fias. Well, that's the conclusion of the AIGA TAI
performing for this first day of celebration of the 50th anniversary of the independent state of Samoa. Ia o le paitau atu, ia o le whaiunga fo'i lea o whaafiafianga whalenga nuu. Ioi. Ma pese whalenga nuu, Siva ma pese, ia pe ona mai moa mai e le tatou atu nuu, le ne fo'i vaenga le aso. Ia lea la o loo toe, ia le whaaloalonga fo'i ia le Amerika Samoa. Ia e tusai fo'i ma le whainonga ino le 5 tausanga o le māloa tuto o tasi o tātou atu nuu. Polisi le vaenga mai tauina le telefona whailonga i o lo tu ina ki o whawhiwhia. Ioe. Ono le lava tāpena le nei wha moe tai fast food wafe tāna. E leo se tupe lai titi, tupe reri tu. Ioe, ere o stupe la titi le se leni pe ona tau au fo le komito tāpenanga o le wha moe. Ia tu sai fo i mani fo i pasese o atu inga. Ia mai tau atu la i awhioanga ia na whawhiawhia i nei fo i aso. Ia pe tu sa ma le wha ia whioanga i ki malo le sa whawhiawhia i nei aso. Ia a whai tai whasfu wafe o lato pasese. Ia wasi lau ono sfu wafe le se leni fo i wa wha.